Inoqutigiinnut ullumikkut makku imarissuaat. Kalaallit qimaasunut katersuiniarnialeqaat qanoq ingerlanneqassanersoq paasiniassavarput. Aasaleqaaraasiit angalanerit inuit naapitat nutaat. Nuannersulli nuanniitsunngorsinnaapput atoqatigiinnerup tungaatigut sissuinngikkaanni. Tassalu taanna pillugu inuusuttut akornanni kinguaassiuutitigut nappaatit suut atugaanerunersut paasiniassavarput. Aamma maajip naalernerani Katuami assassukkanik saqqummersitsineq alakkartissavarput, naggataatigullu aamma Uummannap eqqaani ukioq arsaararluni, tassa sikukkut golfertunik tuluttooq immiussaq isiginnaartikkumaarparput. Isiginnaarluarisi. Alunnguaq. Qujanaq. Qujanarujussuaq. Ukioq manna Kalaallit Nunaanni qimaasunut katersuiniarnissaq ingerlanneqassaaq juunip arfineq-aappaanni. Pisussanik pilersaarusiornerit ingerlanneqaleruttorput. Sinerissamissaaq suleqataasinnaasunik pissarsiorrapput. Kalaallit tusaamasaassutigaarput katersuiniarnerni taama ittuni tunisilluartarnerput. Attilaarumaarpara. Erna ikioraaniartoq amerlavallaarpata. Torrassuaq, Kisianni videoliarinnginniaruma ikisissuunga. Videoliarissuakkit. Videoliarissanngilatsi. Takuuk, torrallaqqinnaarlugu, qujanarujorujussuaq. Alai. Ikisiarnianngilasi. Ikisigami uanga isigiartunniarpunga takusinnaannginnatsinnauti. Paarlaatinaatigut. Kakkaasakkortumik. Aqai, isiginiaqanngilanga qiviarumma. Qujanaq. Aluukuit. Qaa. Qimaasumammaasumamsi. Tamarniarniartigu. Qujanarujussuaq, kasiat. Qujanaq, qujanaq, qujanaq. Aluu, aluu. Aamma. Aajuku anaanngui sulammak. Qujanaq, qujanaq. Ukioq mannattaaq pisussanut pilersaarusiornermut KNR TV peqataalluinnarporaasiit. Tassami aamma juunip arfineq-aappaanni Nuup Timersortarfissuani nalliuttorsiorpalaartumik pisussat TV-kkut raatiukkullu unnukkut qulingiluaniit aqqarngoqeqqata tungaanut toqqaannartumik aallakaatinneqartussaapput. Aaqqissuisut paasiniaaffigeriartigit qanorpiaq pisoqassanersoq. Soormitaava massakkut qimaasut katersuiniuteqqinnissaat pisariaqalersimasoq? Tassa assersuutigalugu nunarsuatsinni qimaasut. Serbiami Jugoslaviusimasumi 700.000 ikiorserneqartariaqarmata, nunaminniit qimaanikut anisitaanikullu angerlaqqinnissaat sulissutigineqassaaq. Taavalu nunat angerlarsimaffiit atuarfeqarfiit suliareqqinnissaannut aamma atorneqassallutik. Tassa maannakkut pilersaarusiorneq taava qanoq ingerlasimava? Tassa kommuneqarfiit tamaasa borgmesterit nunaqarfimmilu aqutsisut tamaasa aamma attaveqarfiginikuuakka arlaatigut illoqarfimminni pisoqartitsillutik ikiorsiisinnaannginnersut. Tassani assersuutigalugu imaattorsinnaapput, ikiorseeqataasinnaapput illoqarfimminni ilisarisimaneqarluartunik nipilersortitsillutik, qititsitsillutik, arpatsitsillutik, assigisaanilluunniit taamaasilluni ikiorseeqataassagaluarput nunarsuatsinni qimaasunut. Imaattut nakkaatitsiviit nassiutereersimassavagut illoqarfinnut, nunaqarfinnullu, soorlu kommunimi attaveqaatigut, attaveqaatitsinnut nassiutissavagut. Taavalu nunaqarfimmi aqutsisunut saaffiginninnikunullu. Tassa taakku atorneqassapput nammineerlutik katersuiniaqataasunut illunut inissianullu kasuttorlutik. Nunarsuatsinni qimaasunut tapeerusunnersut aperalugu. Taava tassa nakkaatitsivimmi uunga ikisisoqarsinnaassaaq. Taava ilagisussaavaat una G. Olsenip qalipagaq tunniunnikuusaa nunarsuatsinnut qimaasunut. Taanna naqitertinnikuuarput Specialtrykkeri Viborg A/S-iminngaanniit 24.500-nngorlugu. Taanna akeqanngitsumik inissianut illunullu tamanut, illoqarfimmi tamani, nunaqarfimmi tamani tunniussuunneqassaaq. Tunuani konto ikisiffigineqarsinnaasut allaqqassapput. Aamma qanoq allatigut tapiisoqarsinnaava qimaasunut ikiuiniartumik? Tassa suliffeqarfiit anginerit aammalumi mikinerit amerlasoorpassuit attaveqarfiginikuuagut. Aamma aperalugit arlaatigut ikiorsiisinnaannginnersut. Assersuutigalugu suliffeqarfiit anginerit sulisuminnik katersuititsisinnaapput nunarsuatsinni qimaasunut tapersiutissaminnik. Aammattaaq aningaaserivinni kontonut ukununnga ikisilluni tapiisoqarsinnaavoq. Kontonummer 6471, titarneq, 3 arfinileriarlugu 4. KNR qanoq qimaasunut katersuiniarnermut suleqataaniarpa? Suleqataaffigut assigiinngillat. Maannakkut suleqataarnerput aallartereerpoq tassa TV-kkut takoqqusaarutit, skiltereklamit taaneqartartut aqqutigalugit suleqataarnerput aallartereerpoq. Taavalu aamma raatiukkut tusaqqusaarutinnguit aallartinneqareerput. Taavalu tungaanut susoqassanersoq, ulloq taanna katersiffissaq, juunip arfineq-aappaani susoqassanersoq takoqqusaarutigilaartassavarput. Taavalu unnuk taanna, ulloq taanna arfineq-aappaani juunip, sisamanngornermi unnuk qulingiluaninngaanniit halvanden time, aqqaneq qeqqata tungaanut Nuup timersortarfissuaninngaanniit katersuiniarneq raatiukkut TV-kkullu. Aallakaatitseqatigiissuugut raatiullu TV. Tassa pilersaarusiortunut ukununnga KNR suleqataalluinnarpoq. Ja, tassa suleqataalluinnarpugut, suu. Aamma tassa taamaattumik aaqqissuissaanni eqqaamasassaarparpassuusarami assigiinngitsut. Taava aamma uagut misilittagaqarfigereeratsigu taamatut katersuiniarnermut suleqataalluta taamaammat. Ukua toornarmiut maannakkut katersuiniarnermi suliarinnit siunnersullattaarpagut. Taavalu maannakkut suleqatigiinnerput ingerlalluartorujussuuvoq. Aamma neriulluarnarsiartorpoq iluatsinnissaanut. Tassa KNR-ip nukissaqarfiga aamma suleqataalluarnissani toqqaannarnerit allanillu. Tassa allatut ajornarunarpoq peqataanissarput. Taannatuaat nuna tamakkerlugu raatiukkut TV-kkullu aallakaatitsisinnaaneq. Tassa paaseqqunarpoq allat tunulliutilaalaartariaqassavagut ulluni taakkunani una suliassaq angimmat. Kisianni tassa saneqqukkuminaakujuttarpugut taamaattoqartillugu. Suu. Toqqaannassaagut aamma kajumissaarutigereersavarput maannakkut ingammik Nuummiunut timersortarfissuarmi pisussaq nuannissaqimmat. Nipilersortoqassuuvoq aamma ajunngilluinnartumik, taamaammat aamma inuusuttunut nuannerunartorujussuarmik pisoqartussaammat Nuummiut amerlasuujullutik timersortarfimmut takkunnissaannik kaammattorusuppagut. Juunip arfineq-aappaanni Nuup timersortarfissuani katersuiniarnermi iserneq tamanut 100 kroneqassaaq. Inersuarmiissinnaasullu inuit 1800-upput. Sunimmita pisoqartussaava? Tassa assigiinngitsualimmi pisoqartussaavoq. Siullermik nipilersortartut pissarsiarivagut, pissarsiarisagut tassaapput nuutit. Taakkulu Carl Olsen erinarsortoralugu appisimaartorissavagut unnuk taanna. Aamma iluatsilluavillugu neqeroorutisaarigatsigu imaattukkut, Siisisukkut. Aamma appisimaartilaarniarpugut tassa nunatsinni angilaarnera iluatsilluavillugu ulloq taannarpiaq Nuummiittussaasimagamik. Taamaalillugu iluatsipparput aamma Siisisukkut appisimaartinnissaat. Tassa tamatuma saniatigut soorlu Ulf Larserikkut, Agge Olsenikkut aliikkusersuissapput. Aammalu suliffeqarfiit kikkulluunniit aamma aningaasanik tunissuteqariartorsinnaapput scenemut qaqillutik suliffeqarfitsik nittarsaatiitigalugu. Taanna assut suliffeqarfiuteqarluni kajuminnarunarpoq. Tassa taamatut taavalu unnuk taanna aamma aningaasat katersorneqartut ataavartumik nalunaarutigineqallattaassapput sumut killinneri aallakaatitat naammassiartornerani. Soorunami tamakkiisumik naggataagut nalunaarutigisinnaanavianngilagut taanna. Kisianni unnuk taanna katersorneqartut neriuppunga aamma aningaasarpaaluujumaartut nalunaarutigineqarsinnaasut. Tassa aamma tuniniaasoqassooq ineruersaatini assigisaannillu timersortarfimmi. Suu, tassami Nuummiut timersortarfimmik isiginnaariartut tamakkuninnga periarfissaqassapput. Aamma isiginnaariat aamma arlaatigut billetsimikkut makitsinikkut eqqugassaqartinneqartussaassapput. Soorunami aamma taakaniinnaanngitsoq arlaannik pisoqarumaassuup aamma sinerissaminngaanniit eqquiniaanermik peqataasinnaassallutik. Tassa assigiinngitsualunnik pisoqartussaavoq, tassa ulluni makkunani qanorpiaq pisoqarnissaa ineriartuaartipparput taannalu qanillivinnerani immaqa tamakkiinerusumik saqqummiussinnaassavarput. Minnerunngitsumillu nipilersortunut qitittoqarsinnaavoq qanorsuaq? Ai, ilaana soorlu tusarnaartitsisoqartillugu. Tassa inuit aggialluarnissaat aammalu aggiasut qiimalluarlutik aggianissaat neriuutigeqaarput. Napparsimaveqarfinni sulisut usuup puui atornissaat kaammattuutigiuarpaat. Tassami aamma nappaatipiluit ilaat allaat toqumik kinguneqarsinnaapput, ajortullu aamma meerartaarsinnaajunnaartitsisarlutik. Inuusuttut ingammik akornanni suut nappaatit atuunnerunersut paasiniassavarput, eqqaamaqqullugulu makkua atornerusariaqarmata imaluunniit ileqquliullugu pinngitsoorani atorneqartassammata. Kinguaassiuutitigut nappaatit assiginngeqaat, allaammi AIDS toqussutaasinnaavoq. Ataasiaannarluniluunniit illersuuteqarnani ilaqarnikkut HIV-mik tunillatsittoqarsinnaasoq ilisimavarput. Tassa isumaalliorneq inuunermut akisoorujussuusinnaavoq. Aammali kinguaassiuutitigut nappaatit tunillaassortut allarpassuupput, soorlu klamydia, gonorré, herpes, kondylomer, svamp, syfilis, fnat allarpaaluillu. Aali ilaannaat. Taamaattumik taarserartunik ilaqartaraanni usuup pooqartuartarnissaq pingaaruteqaqaaq, aamma naartulernissarluunniit eqqarsaatigiinnarlugu. Nuummi nakorsiartarfimmi apersuutigaarput, kinguaassiuutitigut nappaatit inuusuttut akornanni maanna suut nalinginnaanerunersut. Tippu Nuku ukiut pingasut tamakkuninnga suliaqarsimasoq ima akivoq. Tassa klamydia, herpesi aamma unngut. Taakku atuarinerupput. Jensine Boasen, oqaluttuutilaarsinnaavitsigut assersuutigalugu klamydia timimut qanoq sunniuttarnersoq? Klamydia eqqaassagaanni tunillatsereernerup kingorna ippigisaqanngivilluni tigummiarneqarsinnaavoq imaluunniit sapaatip akunneri arlallit qaangiunnerani aniasoqarneq taavalu quinermi qasilliillatsiarneq taavalu kingorna ippigisaarullutik. Taava taamaalilluni qaammatit arlallit, ukiut arlallit tigummiarneqarsinnaasarami. Taavalu aamma aappariinni nassaarigaangatsigu nalusarparput kiarliup nassatarisimaneraa aappariilernermi. Imaalluarsinnaavoq aappaasoq klamydiartoq aappaalu soqarnani. Imaanngilaq soqanngitsoq aappaa. Pinngitsoornani klamydiaqarsimassooq kisianni takussutissaqanngitsumik. ersittumik, ila uninnganerani. Tassa tigusisimassuugut. Tassa taamaalillutik amerlasuut meerartaarsinnaajunnaartarput. Aa, tassa taamaalilluni malinniuttarpoq. Katsorsarneqanngippat. Ja, katsorsarneqanngippat. Eqqaalaassavara, klamydiaraanni taava iisartakkanik pigaanni iluarsisartarput. Iluarsisarput. Kisianni mannissaqarfiit aqqutaani qilanngorsinnaasaramik, taava mannik ingerlasinnaajunnaarluni. Tassa meerartaarsinnaajunnaarluni. Klamydia tassa atoqatigiinnikkut tunillaassortuuvoq. Arnat misissorneqartarput illissap paavaniit misissugassamik tigusinikkut. Bakteria klamydia nappaatip ateqaatigaa, katsorsarneqartarporlu sapaatip akunneranik sivisussusilimmik. Katsorsarneqanngippat arnaq ilumigut aseruuttoorsinnaavoq, angullu anisuuliummigut aseruuttoorsinnaalluni. Aseruuttoorneq arnamut angummullu meerartaarsinnaajunnaarnermik kinguneqarsinnaavoq. Klamydiaraanni malunnartarpa inummut? Aap. Tassa aningaasaqartitsisinnaavoq. Quit aqqutaatigut ungalatitsisinnaavoq. Quit aqqutaani aamma qasilatsitsisinnaasarpoq. Herpesimi? Herpesi naajorarnitut isikkoqartarpoq. Ungalattorujussuusarpoq annernarluni qasililluni. Tassa arlalitsigut Arlalitsigut, ja. Qanoq eqqaatigut forkølelsessygdom taasarpaat ilaasa. Taama nalakkaatigut aamma pigineqarsinnaasarpoq, pigineqartarpoq aamma. Tunillatsissinnaavugut taamatut tassuuna. Herpes eqqartussagaanni tunillatsinnermiit sapaatip akunnera qaangiutinngitsoq kinguaassiuutit annernarlutik ungilallutillu qasilisuulersarput. Kingusinnerusukkut qaamasunik imaluunniit pullartaqalersarluni kissarneqartoqalersinnaavorlu. Pullartaaqqat qaaraangamik ikinnguuttarput. Sapaatip akunneri marluk-pingasut qaangiukkaangasa ikit mamittarput. Imaassinnaavoq ataasiaannarlutit arlaleriarlutilluunniit aseruuttoortutit. Katsorsaasut takuinnarlugit herpesiusut takusinnaasarpaat. Herpes simplex virus nappaatigigaanni takuneqarsinnaajuaannanngilaq. Taamaalillunilu tunillaassorsinnaavoq aamma kunissuunnikkut. Arnaq timimini herpeseqaruni erninermini meerartaani tunillassinnaavaa. Taamaattumik herpeseqarluni pasitsassimagaanni nakorsamut saaffiginnittariaqarpoq. Nappaatit taakku katsorsarneqanngikkunik timimut qanoq sunniussinnaapput? Tassa taakku klamydiakkut ilutinik aseruutitsisinnaapput. Katsorsarneqanngikkunik. Taava kingunerisinnaavaa naartunaveerneq. Meerartaarnaveerneq. Herpesikkut. Herpesi taanna katsorsarneqarsinnaanngilaq. Tassa. Taamaallaat imaattoq tarnutinik taanna atortulerneqarsinnaavoq. Sooruna imminut illersornissaq pingaaruteqartoq tamakku nappaatit pinaveersaarniarlugit? Tassa makku nalunngilarput ullumikkut HIV, AIDS tamakkua. Taavalu aamma naartunaveersaarnissaq. Ilukkut aseruuttuunaveersaarnissaq tassa taakku. Siunnertaralugit. Sooq imminut illersornissaq pingaaruteqarpa? Aatsaannguaq taava naartusinnaajunnaarneq taavalu aamma HIV-mik tunillatsinnissaq eqqarsaatigalugu tassa pitsaanerpaajuvoq usuupooqartarluni. Imaluunniit kinguaassiuutitigut nappaatit allat tunillatikkusunngikkaanni tassa usuuppooq atorlugu ajunnginneruvoq. Inoqat ataqqigaanni nuannarigaannilu nappaatipalaanik tunillattariaqanngilaq. Aamma eqqaamallugu tunillaasartut nuannarineeruttarmata. Paasititsiniutit ilaat oqarpoq. Tiingalernermigooq siullernut ilaatillugu usuuppooqartarneq eqqartortariaqarpoq. Maannalu Katuamut saqqummersitsinermut maajip naalernerani ulluni pingasuni pisumut takornarialaassaagut. Tassa nunani avannarlermiut Killiit taavalu Nunavumeersut Canadameersut saqqummersitsipput. Aajuku savaatillit arnartaasa savat meqquinik sanaatik saqqummersitaasa ilaat angut qimmilisartoq. Aamma aajuna angut alla nuttungialerlugu. Sava meqquinik salaarpassuit saqqummersinneqarput, aamma aajuna arnaq. Isersimmatit, inuusat, assiliat, atisanut allaat. Aajunalu Sisimiuni Kattaanaminngaanniit Jens Abrahamsen sanaluttartoq saqqummersitsivoq, aamma makku qilernerusat. Tajat, aarrup, qilalukkallu tuungaavinik sanaat. Ullormunngooq tajaq ataaseq imaattoq Jens Abrahamsenip sanasinnaasarpaa. Alutornarluinnartuuppullu. Aajukkap poqqutit aamma sanalluangapilussuit. Savalimmiormiut saqqummersitaat assigiinngitsorpassuupput, tassa savaasat nassuinik sanaat, tajat, sølvinik ungalusat. Aajuna aamma alla qillersaqqissaarlugit suliat. Nassuit taamaalillugit assigiinngiiaartunngorlugit sanasarpaat, aajuku tajat aamma nassuinnarnik sanaat. Ukulu inequnarluinnarput. Imigassaq puui Savalimmiormiut nasarlugit imertarfilerlugillu nassunnik. Eskimo Pels Narsaminngaanneersoq aamma peqataavoq, aajuna direktøria Niels Egede Høegh. Atisarpassuillu puisiamiinnik sanaat kusanarluinnartut. Aqerluusaassiviit amernik assigiinngitsunik qalipaasikkanik sanaat. Nasallu aamma ilutsit nutaat aamma makku nammattagissallu. Atisat pilerinarluinnartut nutaaliat. Naggueqatigut Nunavumeersut aamma peqataapput, aajuku puisiamiinnik tuttullu amiinik atisaliat saqqummersitaat. Ikkulu qaqortut, tassagooq puisip amia klorinimik allanillu akoorlugit qaqortunngortitat assorsuaq alutornarput. Aajukulu aamma ilisarnarluinnartut. Tassa qaqortoq una dolomitsten nueqqissooq, uku inoqutigiit qaangerutsigit illuikkiaq. Qaqortumik tassa taanna dolomitstenimik sanaaq. Taannagooq Cambridge Bayip, tassa eqaluttuatsiap kujataanut nammineq aasarpaa sanasuata Bobby Anavilorpip sanaavi aamma makku. Ukkusissaminngu manngerneruvoq taanna dolomit ujarak. Kalkspatimik akoqarpoq. Aajuku Tasiilaminngaanniit Skaven, naluara sooq taama atsersimaneraat. Skavenimeersut saqqummersitaat tupilaat ilisarnarluinnarput tunumeersuusut. Ukulu nannut iluserilluinnartut aamma assut alutornarput. Kiinarpaallu. Uumasut assigiinngitsut qisunnik ilusilersukkat alutornartunut ilaapput. Arnat peqatigiit aamma saqqummersitseqataapput assigiinngitsorpassuarnik, soorlu inuusat makku. Kisiannigooq saqqummersitatik tamakku tuniniarneq ajorpaat. Tassa angallattuartarsimagamikkit saqqummersitsinerni assigiinngitsunut. Aamma makku avittakkat kusanarluinnartut taskit. Islandimeersut tupinnarluinnartunik saqqummersitsisunut ilaapput. Tassa tupinnaqaaq qeeqqap amia aamma taamaalillugu mersorneqarsinnaammat. Uullugu nerillugu aamma taama mamartigisoq. Aamma savameqquinik aajuku qulliit skærmiliorsimavaat. Qisunnillu makku kitseriviliat umiatsiarlu iluserilluinnartoq. Kanngussannik aamakku aamma qasilittut tarattullu puui kitseriviit niutsiviit allallu aajunalu pulaartunut allaffissiaq. An icy runway, but successful landing nonetheless at Qaarsut, where for the last stretch transfers were provided to the hotel. The 4x4s looked familiar, but the journey not so. The hour-long drive was on the frozen ocean highway, up to 3 metres deep at the inland ice, and hopefully equally secure around the edges. Anyone well under par could find themselves well and truly in cold water. The decision was whether to take the coastal route or the aerial adventure. I don't think I'm gonna have a seat. Spectacular views provided over the world's largest island, so named in 985 AD by Eric the Red, who declared it Greenland, apparently unaware the icy terrain was white instead of green. Glaciers flow from Greenland's icy mountains and discharge a billion tons of ice into the sea every year. And during the journey, it became possible to comprehend the extraordinary layout of this country, which expands in size during the winter months as the sea becomes land. Uummannaq is situated 600 kilometres north of the Arctic Circle, a small town with approximately 1,700 people and 6,000 husky dogs. It's an island measuring just 12 square kilometres off the west coast of northern Greenland. It has one small hotel, which has become the undisputed base camp for ice golf. The initiator of the Granville World Ice Golf Championship was Arne Niemann, who's the owner of the Uummannaq Hotel in which we're all staying. I think he came up with the concept just ready to fill something to fill his bedrooms during the long winter months up here. And I read about it in the Icelandair magazine back in November 1997. I was amazed when I rang him and found that he didn't have any sponsors at all, just had this wonderful idea. And since then, we've never looked back, and we've now got another 3-year agreement, and it's getting bigger and it's getting better known throughout the world. In a country where darkness prevails during 3 months of the year and where snow and ice are a way of life, just how well will the notoriously fair weather golfers cope? I come from a country where it has very little snow, and to be out in this, it is just unbelievable. So yeah, it's just, I'm probably the only South African ever to do it. I'm probably only Southern Hemisphere person to do it. So it's just, it's wow. That's all I can say is wow. The course is a 5-minute drive over the sea ice from the town, by car, snowmobile or husky. In the summer, however, you'd need a boat. This is all the surface of the ocean, and you got the ice packing up, you got the icebergs, so you gotta have the holes winding through the most even areas, which we could refer to as the fairways. I think it works pretty well. It was only right that the first day should prove to be the most bitterly cold. The Arctic training had begun. I come from Jacksonville, Florida, where the temperature right now is probably about 75 degrees to 80 degrees, which is about a 120-degree difference from here easy. And I play golf once a month. I'm used to playing golf in a short sleeve t-shirt, not 10 layers of clothing, and I am absolutely freezing right now. The tools of the trade are the same, a club and a ball. But that's where the similarities end with normal golf. Perhaps the Europeans then, starting out with an advantage against the USA in the Niemann Cup. Behind this iceberg. Oh, right there. Is that it right there, Annika? Yeah. More temperature comparisons to be made perhaps with the Belfry than Kiawah Island. And interestingly enough, a simultaneous event was taking place just a plane ride away at Augusta National. But these players would find it hard to be masters of ice golf. It's the most interesting contrast I've ever seen, you know, to think of the Masters with the azaleas in bloom and all that. Yeah. And to be up here, I mean, in some ways, I'd always rather be playing than watching, so I'd rather be here. I guess if they can make a front nine like this and a back nine like Augusta and a bar like the one here. Exactly. Right. I think we'd rather be here, actually. Screw the Masters. There were some impressive performances, considering the treacherous wind chill factor. Minus 50. Minus 50? Must be mad to try it. Great, wonderful experience, but very cold. Very cold. I think we've done well to survive. Yes, I think they did very well. As far as golf is concerned, it's a totally different experience, in my opinion. Just the way the ball, when it sits in the snow, you have to play it. It's nothing like grass, so you really have to do something different. And today helped to get out and practice anyway. Yeah, I mean, the game actually, you know, once you get the rhythm of it, is very similar to actual golf, and the setting is unbelievable. So, you know, I think over the next couple of days, particularly if we get some better weather, it'll be a good tournament. It's a pleasure for our mayor to be able to greet you welcome to the World Championship in ice golfing this year. So off to a shotgun start for the beginning of the tournament proper. What happened? We went to the wrong hole. The course has been laid out longer than previous years. Icebergs are a hazard to be thought of as ground under repair, and you can improve the line of your putt by scraping the white with an improvised broomstick. Don't think any of this makes the game easy, though. John van de Velde wouldn't take his shoes and socks off here. Everybody's gonna have some bad shots out here, and being able to just move on is a big deal of it. Natural obstacles can provide a few lucky breaks, but keeping the ball in play is a critical factor. Unless, of course, you've remembered your snowshoes, or maybe a shovel. This sort of thing with ice golf is a bit strange, isn't it? But and most of the players, as far as I've been talking to, they like to be a part of a strange team, I think. The resilient Europeans held out to win the Niemann Cup against America, but biting winds and extreme temperatures that day meant that golf wasn't the only challenge. Good one. It's everything. You can't just say it's just ice golf. It's being out on the ice, surrounded by the extraordinary heart-shaped mountain that's up there in the Uummannaq Mountain. It's the scenery, it's the landscape, it's the Inuit people. Everybody has commented on their incredible friendliness. It is a total experience, and the golf is an important part of that. I think the size of your sense of humour is very, very important. But the practice was over, and no matter how long and loud they laugh, all the players will have to raise their game to beat Annika, the defending champion. I'm competitive. I've always been that, and it's true. I'm trying to enjoy myself here. I am enjoying myself out here, but I cannot help being competitive. And when I hit the shots, I want to do as good as possible. Great putt. Well done. Yes. Hey. You're the man. Don't try and play any spectacular shots because they'll not come off. The spectacular shots will happen by luck. You'll hit the ball and it'll bounce left, not because you want it to, because it does. Oh, great. In the hole. Well done. Nice shot. Brilliant. Great shot. Well done. Holing putts is important, but so is minding your step on the unpredictable terrain. One way to get rid of your opponent. Well, that's one of the dangers of playing ice golf. You think you're on firm footing, and all of a sudden you just lose it. I was just walking to my ball, and you were sinking about 6 or 8 inches anyway. So I was trying to be careful. Then all of a sudden my left foot just went straight down into the water, and it's quite exhilarating. It will wake you up quick. Very scary. Over there with you, Tom. Ray, more used to playing the manicured courses of Florida, acquired his ice golf ticket courtesy of brother-in-law Chuck, one of the three worldwide competition winners, here to test their skills against last year's champion. Oh. That's 10 degrees. I was living in Montana at the time, and I was looking through a golf magazine and saw an interesting ad about the World Ice Golf Championships, and it kind of caught my attention, and I filled out a sweepstakes entry and sent it in. A few months later, I got notification that I was the grand prize winner. A few weeks later, and he's sporting a sealskin suit, something Armani and Boss wouldn't consider a style. Not the sort of gear, then, you need for walking up the high street. Everyone soon realised that their everyday clothes just weren't up to these kind of temperatures. Besides, if you're looking the part, you can be sure to guarantee yourself a ride. It's a primary way of how they travel and, you know, bring supplies. And there you are, you know, wrapped in sealskin, sitting on this thing with the driver, you know, "Ay, ay, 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 ay," talking to the dogs and smoking a cigarette, and it's very quiet, you know. Occasionally you'd come through these patches of odor, and you thought maybe the sled ran over something, and then you realize it's just the dogs. Dogs in Greenland aren't so much a man's best friend as a man's mode of transport. These are truly working animals who travel in packs, answering solely to their owner's commands of left, right, stop and go. It's experiences like these that help to bring home just how different life in the Arctic really is. There's no traffic jams or road rage. Whilst Annika, followed by curious locals, strides on for her second victory. As Annika nearly followed suit for what would have been a fitting way to end. Tom actually outscored Annika in the final round, but it was only enough for second place. She wasn't to be beaten and held on to win by a convincing margin and retain her trophy. The final pecking order then, Denmark, USA and South Africa. If I win or not is not as important as to join the tournament. But the thing is that if I do join the tournament and I win, I have a chance to come back next year. So that's great.